Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ ve siˉ bon lonˉ k'awꞈ pon ve htaꞈ taˍ leh te k'ai veuˬ. Ngaˬ hui maˇ taˍ sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui online hk'oˆ te leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lonˉ k'awꞈ pon chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ awˬ tan laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ pfuhˍ G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ hpawˇ chiˇ mvuh. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ pa taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui po yawˇ piˇ laˇ bon maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aw ve chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aw ve chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ po, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ hpawˇ chiˇ mvuh. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ pa taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui po yawˇ piˇ laˇ bon maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˆyaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ bawˬ leh chiˇ mvuh. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˆyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ bawˬ leh chiˇ mvuh. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpawnˬ leh chiˇ mvuh chehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha bon k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'aw nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'aw nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ lawˬ. Ngaˬ ve co ha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ a tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha yoˬ. Teˇ nyi le le k'awꞈ kuiˬ dawˇ ha kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'aw ponˬ laˇ ve, ngaˬ te yaꞈ leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, suh ve a g'uiˬ ha lawˬ k'oˆ hk'aw ngaˬ hpaˇ k'ai htaˇ ngaˬ geh chehˇ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'aw nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ lawˬ. Ngaˬ ve co ha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ a tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ biˇ lawˬ ve a shaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ nawˬ ma hk'oˆ ngaˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ gu teh laˇ ve, yawˇ leh ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ g'a te tuˬ yawˇ ve a shaꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'aw nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ lawˬ. Ngaˬ ve co ha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ a tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha yoˬ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ a tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha yoˬ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ a tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˉ k'awꞈ pon ve taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ kuiˬ, hk'aˆ lawˬ meuˇ caˇ kuiˬ, sheh yuˬ pon laˇ teˇ nyi le le. Awˬ to daꞈ kehˬ chehˇ sha, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Naˍ hoꞈ kuiˬ hk'aw lo shehˍ g'awˬ tawˆ laˇ ve, awˬ leuˆ yaꞈ k'aw hk'oˆ to k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ iˉ kaˆ yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve miˇ hpeuꞈ, bon htaꞈ dawˇ nawˇ, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ piˇ awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh, teˇ geh laˬ teˇ geh Hkriꞈ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ leh co caˇ g'uˇ suhˍ lo. Mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ kuiˬ, hk'aˆ lawˬ meuˇ caˇ kuiˬ, sheh yuˬ ponˬ laˇ teˇ nyi le le. Awˬ to daꞈ kehˬ chehˇ sha, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Naˍ hoꞈ kuiˬ hk'aw lo shehˍ g'awˬ tawˆ laˇ ve, awˬ leuˆ yaꞈ k'aw hk'oˆ to k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ iˉ kaˆ yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve miˇ hpeuꞈ, bon htaꞈ dawˇ nawˇ, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ piˇ awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh, teˇ geh laˬ teˇ geh Hkriꞈ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ leh co caˇ g'uˇ suhˍ lo. Dawˇ nawˇ, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ piˇ awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh, teˇ geh laˬ teˇ geh Hkriꞈ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ leh co caˇ g'uˇ suhˍ lo. Sheh yuˬ ponˬ laˇ ve dawˇ nawˇ, ha lehˬ bon piˇ ve chiˇ mvuh, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ. Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ naˍ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ venˇbaˆ te hk'e jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpeh hk'a laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpawnˬ hpoˆ gaˬ la leh, nawˬ ve k'a muiˬ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chiˇ mvuh k'ai taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ ehˉ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui yaˇ nehˬ co caˇ awˬ k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hk'aˇ lawˬ tawꞈ ponˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ ehˉ 7, Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha venˇ kaˇ awˬ pon, taˍ tzuhꞈ taˇ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha venˇ kaˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha venˇ kaˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kaˇ teˇ yanˇ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hk'aw k'ai ve nawˇ hpaˇ bawˬ leh yaˇ. Suh tawˇ hkawˇ g'aw ve awˬ yanˇ. Shiˍ tawˇ hkawˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ 11, teh taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu hkuiˉ puiˍ teh taˍ maˇ g'a. 136 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve lehˬ, awˬ tawˇ ehˉ te, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. 150 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve lehˬ, awˬ tawˇ ehˉ, yawˇ te taˍ ve kanˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh. 120 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve lehˬ, awˬ tawˇ ehˉ te, ngaˬ dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oꞈ leh yawˇ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ yawˇ hk'aˆ laˇ ve yoˬ. 50 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawˇ ehˉ, 23 ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ laˇ piˇ g'a ve taˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'awꞈ daꞈ ve yaˇ uiˍ. Ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ te te awˬ hk'aw lo tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ awˬ cawˇ hpawˇ cawˬ ve 422, yawˇ awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve, yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to leh teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ-oˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'awˇ taˍ-oˆ. Co caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma hpfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oˆ. Hawˬ ve chaw hui geh teˇ geh hawˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ ha taˇ k'awꞈ te hk'aw. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oˆ. Hpu taˇ suh ve shaw chehˇ taˇ k'ai ve saˍ laꞈ Pawˇluꞈ. Hello. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve liꞈ hkawˇ lehˬ, Yehˬ miˉ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ miˉ maˇ hoˆ shiˍ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi te cawˇ maˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpfuhˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ mvuhˇ naw yehˬ lo loꞈ-e tuˬ, yehˬ miˉ teˇ maˇ htaꞈ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ la leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ hpawˇ taˍ la peuˬ. Yehˬ miˉ teˇ nyi gaˬ k'o, hoˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ miˉ maˇ hoˆ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ chawˇ oˇ ha loꞈ la mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aw loꞈ la ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ teˇ nyi gaˬ k'o, hoˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ miˉ maˇ hoˆ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ chawˇ oˇ ha loꞈ la mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aw loꞈ la ve chaw lehˬ, co tiꞈ g'a tiꞈ g'a leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ teˇ nyi gaˬ k'o, hoˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ miˉ maˇ hoˆ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ chawˇ oˇ ha loꞈ la mehˍ. Yehˬ miˉ teˇ nyi gaˬ k'o, hoˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ miˉ maˇ hoˆ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ chawˇ oˇ ha k'awꞈ la mehˍ. Awˬ chawˇ oˇ ha loꞈ la mehˍ. Taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a pehˇ a shaˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon jaˇ te ve teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'a kuiˬ la kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le maˇ k'oˆ, nawˬ sheh yuˬ a shaˉ laˇ peuˬ, awˬ bon awˬ bon jaˇ. Teˇ nyi kaꞈ ma bon lawˬ yaˇ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ sheh yuˬ a shaˉ laˇ leh, peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ aˉ yaˇ neˬ shiˍ iˉ chaw caˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ pon bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ hpaˍ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh cawˬ ve taˇ tuˬ a ciˉ yuˬ leh taˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi i jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ teˇ kaꞈ yuˬ leh yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, taˇ tuˬ geh teˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh cawˬ ve awˬ to nyi ma co cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaꞈ k'awꞈ laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh awˬ chi a chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ k'ai ve Saˍloˍmeˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hk'a gaˇ ve a poˍ ehˉ lehˬ, na yuˬ puiˉ k'o cuˇ yiˍ cawˬ la ve k'oˆ ve a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, caˬ dawˇ leh caˬ uiˍ meh ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui lehˬ awˬ chawˇ te daꞈ kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ceˇ. Caˬ dawˇ lehˬ, awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ puiˉ leh shu hk'a shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ yanˇ gaˬ la leh yawˇ tsuhˇ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Caˬ uiˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ liꞈ kaꞈ maˇ henˇ gaˇ puiˉ ceˇ. Yawˇ a loˍ tiˉ te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ shu ve mawˇ hk'awˇ chehˇ htaˇ shu yawˇ htaꞈ mawˬ leh suhˉ jehˬ paˍ geh shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ chawˇ caˬ dawˇ htaꞈ mawˬ leh yawˇ nyi ma heuˆ jaˇ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve a poˍ ehˉ lehˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh chaw hkawˇ maˇ na puiˉ k'o g'a luˬ la k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ k'ai ve Caˬ faˆ leh awˬ chawˇ. Lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ngaˬ ve awˬ to, aˬ htoꞈ ma teˇ htawˇ chi ve maˇ hpehꞈ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te chehˇ htawˇ, awˬ haiˬ tiˉ ngaˬ htaꞈ cawˬ laˇ ve, awˬ ceuˬ chi htaꞈ a shu ponˬ laˇ g'a le. Hawˬ jaˇ chiˇ jaˇ ve moˬ naˆ hoꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ maˇ k'ai gaˇ. A shu ngaˬ awˬ paˇ lo laˬ leh, a shu ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ le. Hkui sheˍ, co co ngaˬ awˬ paˇ g'a ceh kuiˬ ngaˬ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ geh lo ngaˬ laˬ ve yoˬ. Nawˬ ga laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ngaˬ ve awˬ to, aˬ htoꞈ ma teˇ htawˇ chi ve maˇ hpehꞈ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te chehˇ htawˇ, awˬ haiˬ tiˉ ngaˬ htaꞈ cawˬ laˇ ve, awˬ ceuˬ chi htaꞈ a shu ponˬ laˇ g'a le. Hawˬ jaˇ chiˇ jaˇ ve moˬ naˆ hoꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ maˇ k'ai gaˇ. htaꞈ gaˬ la tuˬ le. Co co ngaˬ awˬ pon g'a ce kuiˬ, ngaˬ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ geh lo ngaˬ laˬ ve yoˬ. A shu ngaˬ awˬ pa lo laˬ leh, a shu ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ le. Co co ngaˬ awˬ pon g'a ce kuiˬ, ngaˬ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ geh lo ngaˬ laˬ ve yoˬ. Nawˬ gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw leh, 34 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 12, 13 hpehꞈ ve yoˬ. 34 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 12, 13 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ gaˇ ve laˇ. Ha lehˬ tuˬ leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve htaꞈ nawˬ hui heuˆ gaˇ ve laˇ. Oˇ hk'e yoˬ k'o, chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ taˇ yaw, heˍ ve tawˇ htaꞈ taˇ yehˇ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ lawn lonˉ tawˇ yaw ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Africa htoꞈ lonˉ hk'aw lo chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw ceuˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, chaw ceuˬ awˬ hoˉ chi ve chi teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ awˬ ceuˬ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Tcuh hk'aw lo k'ai leh, shu aꞈ kehˉ mehˬ jaˇ ve shaˍ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ htaꞈ awˬ chiˇ te caˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te awˬ ceuˬ paˍ chi ve kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ k'oˆ ve hk'e le, tcuh hk'aw lo k'ai leh shaˍ teˇ hpaˍ shu aꞈ kehˉ mehˬ jaˇ ve awˬ chehˇ cawˬ jaˇ ve shaˍ htaꞈ yawˇ ca yuˬ leh awˬ chiˇ te caˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te te caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hoˉ chi caˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve ceˇ. Mehˬ jaˇ law, awˬ tehˬ kaꞈ mehˬ jaˇ ve law k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ hoˉ chi ve hk'a yawˇ htaꞈ na piˇ ve chi ve aˬ ma ve shaˍ le k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, vaꞈ ve ha tehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, hk'e k'o chi teˇ pawˆ chi ve awˬ shinˉ chi mehˬ jaˇ law, nawˬ te ve cawˇ a law. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ nawˬ tcuh hk'aw k'ai leh, shu aꞈ kehˉ maˇ mehˬ ve yawˆ jaˇ ve shaˍ ca yuˬ leh ngaˬ k'awꞈ te caˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ ceuˬ paˍ chi ve kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ tcuh piˇ ve hk'e le yawˇ chi kaꞈ tcuh hk'aw k'ai leh ca k'awꞈ vuiˬ ve ceˇ. Hk'e te ca k'awꞈ vuiˬ leh k'awꞈ te leh k'awꞈ caˍ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hoˉ chi hk'a yawˇ a lo, Nawˬ ngaˬ chaw k'aˍ dawˇ ve laˇ. Aˬ ma te leh mehˬ jaˇ ve shaˍ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha tehˬ yuˬ laˇ ve, shu aꞈ kehˉ yawˆ jaˇ ve ceˇ kaꞈ maˇ mehˬ ve shaˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, nawˬ ha tehˬ htaꞈ yuˬ laˇ leh te caˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ chaw k'aˍ dawˇ ve laˇ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ ceuˬ paˍ chi ve hk'a aˬ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ hk'a, Awˬ hoˉ lonˉ-oˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ daꞈ ve tawˇ yaw ve kaꞈ ha tehˬ chi ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, shu ve awˬ lawn maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ paˉ awˬ lo shu htaꞈ nyi ma luˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ bawˬ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ ve kaꞈ chi ve ha tehˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh mehˬ jaˇ ve shaˍ kaꞈ ha tehˬ yoˬ. Shu aꞈ kehˉ maˇ mehˬ ve yawˆ jaˇ ve awˬ shaˍ kaꞈ ha tehˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ hoˉ lonˉ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn yehˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ teˇ hpaˍ yaw ve yoˬ le. Teˇ nyi ve tawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ yaw ve chaw k'oˆ lehˬ maˇ cawˬ le. Tawˇ yaw peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o tawˇ yaw ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui tuˇ teꞈ taˍ naˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ chi teˇ nyi ve a loˉ le tawˇ chi le awˬ hiˉ meuˍ, awˬ hiˉ meuˍ hk'a gaˬ le yaw tawˆ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'a biˇ yaw tawˆ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ yaw tawˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ bon cawˬ ve teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laˇ, maˇ heˆ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi a ciˉ maˇ le naˍ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi le, ngaˬ hui yaw tawˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh maˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi leuˉ leh maˇ chehˇ ve laˇ, leuˉ leh yaw tawˆ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi veuˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e te chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve le k'o hk'a, liꞈ hk'oˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma vaꞈ le k'o hk'a, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ chehˇ ve chi awˬ lawn lonˉ chi awˬ nyiˇ lawn cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ aˬ ma le k'o hk'a, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve le, yawˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve law k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a mawˬ hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o k'o, ha tehˬ htaꞈ pa taw leh tawˆ la ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve chi ha tehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh tawˆ la ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, chaw teˇ g'aˇ tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o daꞈ ve k'o, nyi ma sha tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ pon teˇ co e ma nyi ma naˬ k'ai tuˬ hpehꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ kuiˬ hpehꞈ g'a ve awˬ lawn hk'aw lo leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha tehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ha tehˬ chi ve leh ngaˬ hui caˇ tuˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˬ ve, chaw ve, hk'aˇ ve, hpeh ve teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon leh, chi teˇ hpaˍ, awˬ chehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh caˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi teˇ hpaˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ha tehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui tawˇ yaw g'a tuˬ awˬ pon, chaw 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 awˬ kaˍ lo tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ te g'a tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaw tawˆ g'a tuˬ awˬ pon leh, peuˬ k'o hk'a, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve leh hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ha lehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, hpeuꞈ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui k'oˆ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw g'a tuˬ awˬ pon hpanˍ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi lehˬ chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'aˉ leh G'uiˬsha chi yawˇ hpanˍ taˍ laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ leh, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ tawˇ yaw shaˉ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaw tawˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e tawˇ teˇ hpaˍ yaw tawˆ cawˇ le k'oˆ ve htaꞈ awˬ taw shehˆ maˍ te leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ ma le k'o hk'a, chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 29 te leh 30 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o k'o, nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ pawehˬ kaꞈ maˇ g'a tawˆ la tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw tawˆ la k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ leh dawˇ haˍ tuˬ nyi ma naˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Hk'e k'o chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ k'o k'o, aˬ ma ve teˇ hpaˍ le k'o k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ oˬ ve g'a kaˇ chehˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, aˬ ma le k'o k'o, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ tawˆ yaw tawˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ heuˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaw chehˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, chaꞈ chiˆ jaˇ ve tawˇ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ heuˆ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui chi hk'e le yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ na lu maˇ diˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ cawˇ ve k'o, maˇ cawˇ ve htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui geh lo awˬ bvuhˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Hk'e k'o chaꞈ chiˆ ve tawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ paˇ sheˍ le k'o k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui beuꞈ ve le. Ngaˬ hui beuꞈ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ laˇ k'o, aˬ ma te le k'o k'o, deˇ ve le, shu htaꞈ deˇ ve, shu htaꞈ hkui piˇ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi cehˇ kaꞈ na lu maˇ diˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ meh teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh deˇ keu piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'e k'o hk'a maˇ daꞈ ve ngaˬ hui maˇ k'oˆ tawˆ, na lu maˇ diˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh deˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo teˇ hkawehˇ kaꞈ teˇ peu-eˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Hk'e k'o chi ceh tiˉ laˇ k'o k'o maˇ heˆ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ ma teˇ hpaˍ paˇ le k'o k'o, heˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ yaw tawˆ la tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi Sha taˇ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a ca k'ai k'o le, hk'e k'o chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ sheˍ kaꞈ le, sha taˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ sheˍ kaꞈ, cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chaꞈ nyi nyi te leh, shu ve awˬ lawn maˇ daꞈ ve awˬ lawn k'o g'aꞈ k'aoˍ maˍ piˇ gaˇ ve, chi hk'e ve nyi ma teˇ hpaˍ chi cawˬ ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htawˇ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ shu awˬ pon g'a na ve teˇ yanˇ htaˇ, paiˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, hkawehˇ ve htaꞈ pa taw leh yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ yaw tawˆ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'o aˬ ma le k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve ကုန်းချောစကား k'oˆ ve le maˇ hk'aw k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo yaꞈ daꞈ tuˬ te piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ yaw tuˬ awˬ pon loˍ ve le. Chaw kaꞈ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ ve, oˇ kaꞈ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ ve, chi hk'e ve tawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te tuˬ awˬ pon, chi teˇ hpaˍ lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve, chi teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh ngaˬ hui chi hk'e ve tawˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le ngaˬ hui yaw chehˇ ve, tawˇ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ awˬ ve yaw chehˇ ve k'o le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ ha hpu daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui dawˇ haꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ hk'oˆ le, dawˇ haꞈ tuˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ pyawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ la puiˉ ve htaꞈ pa taw leh shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ ma k'oˆ taˍ le k'o k'o, nawˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo le teˇ nyi k'o, ngaˬ hui tawˇ yaw taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ nyi cawˬ la tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ ma ve le k'o hk'a, daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yaw tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o k'o, ha tehˬ lehˬ aˬ miˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Aˬ miˍ ehˉ lehˬ le chi hiˉ ve kaꞈ le, yawˇ g'a toꞈ k'ai laˇ k'o, uiˍ jaˇ ve suhˆ tsuhꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ toꞈ baˬ peu-eˬ la ve le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui tawˇ maˇ yaw puiˉ k'o le, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ puiˉ k'o awˬ bon cawˬ ve yoˬ le. Aˬ miˍ ceh nyi yoˬ le. Aˬ miˍ chi hk'a dehꞈ maˇ yehˇ puiˉ k'o toꞈ k'ai la ve hk'a peu-eˬ mehˍ peu-eˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ yehˇ k'o hpehꞈ-aw laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui aˬ miˍ lehˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kaˆ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ g'a lehˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ chiˇ awˬ teˇ hpaˍ te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ miˍ chi htaꞈ loˍ ve le. Awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ ba laˇ tuˬ awˬ pon aˬ miˍ teˇ hpaˍ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o aˬ miˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'a dehꞈ maˇ yehˇ puiˉ k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la g'a hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw htawˇ kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a sheh htaˇ ngaˬ awˬ to g'aw k'ai taˍ ve, 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 12 awˬ te 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ nyi le le ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ gaˇ k'o le, ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o k'o, ngaˬ hui tawˇ yaw ve chi le kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaw tawˆ ve chi hk'a daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaw tawˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le awˬ hk'aw lo chi le hpehꞈ tawˆ la ve law mehˍ le, kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o kanˇ paˆ cawˬ ve k'o hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ le k'o k'o, nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ k'o le nawˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ piˇ k'o le shu kaꞈ awˬ bon g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'oˆ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, shu awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi hk'e ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Gawˇliˇyaꞈ luˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ehˉ yawˇ leh teˇ geh g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chi yawˇ g'uiˬ leh k'oˆ ve le, Nawˬ ngaˬ lo hpeuˆ tehꞈ dawˇ ve laˇ k'oˆ leh, yawˇ hk'aw nyi yawˇ hk'a k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ suh ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ leh hpeuˇ hk'a shuˍ shuˍ dawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, k'awꞈ tawˆ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ yawˇ tawˇ yaw ve shaˉ yaw ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Heh puiˉ hk'aw ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o hk'a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, chaw ceuˬ 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ, teˇ ceuˬ ve chaw ceuˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'ai leh 12 g'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'ai leh ca jaˆ nyi tcuh ve le. Hk'e te leh 10 g'aˇ hk'a ma k'oˆ le k'o hk'a, ngaˬ hui lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ lawn ngaˬ lehˬ bawˆ leh maˇ g'aˇ taˍ. Yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ, chaw teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ k'o paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ hui k'oˆ ve le. Ngaˬ hui lehˬ bawˆ maˇ g'aˇ taˍ k'oˆ leh yawˇ hui k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi nyi ma zuhˆ ve htaꞈ pa taw leh le yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ awˬ leh meuˇ maˇ loꞈ e taˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn hk'aw k'o a ma g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha lehˬ le G'uiˬsha htawˇ kaꞈ chi hk'e ve maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui ce k'ai tuˬ awˬ pon luˬ k'ai tuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi maˇ dawˇ cawˇ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ maˇ g'a taˍ nehˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ. Hk'e k'o chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o le teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ puiˉ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to k'o le daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'oˆ ve taˍ uiˍ taˍ mvuh ve le. Hk'e k'o yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'o taˍ uiˍ taˍ mvuh, yaꞈ hk'aˇ htawˇ shu htaꞈ k'o le hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ k'o maˇ tawˆ la le. Shu aꞈ k'o taˍ nehˬ ve tawˇ hkawˇ tiˉ tawˆ la ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htawˇ maˇ g'a hpehꞈ piˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi nyi leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve chi ngaˬ hui k'oˆ ve hk'a le g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh hk'a leh yaw puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi leh ngaˬ hui hk'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui k'oˆ hk'e jaˇ le, hk'aˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaw puiˉ jaˇ le, ngaˬ lehˬ maˇ hpehꞈ g'a taˍ, ngaˬ lehˬ maˇ na-e puiˉ, ngaˬ lehˬ chehˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha puiˉ, chi hk'e ve k'oˆ puiˉ ve le. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e ve teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve leh teˇ geh ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh yaw tawˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, kawˇ hkeh teˇ maˬ leh shuˍ ve yoˬ le. Kawˉ k'oˍ teˇ maˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui kawˉ k'oˍ teˇ maˬ k'oˆ ve hk'a ma le k'o hk'a, G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˉ k'oˍ chi hk'aw lo keu laˇ chehˇ ve le, kawˇ hkeh chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ bon keu laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve ha tehˬ ngaˬ hui tawˇ yaw chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi le, chi ve kawˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo pawˍ piˇ lawˬ ve awˬ pawˍ teˇ maˬ hk'e hpehꞈ chehˇ k'o le ceˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon hk'a maˇ maˇ naꞈ laˇ chehˇ kaꞈ maˇ biˇ g'a ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheˆ ce chehˇ ve awˬ hk'a shuˍ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh nyi maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ leh daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh teˇ nyi le le yaw tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh hk'a biˇ yaw tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o a ma le k'o k'o, nawˬ tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ shu awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yaw maˇ maˇ yaw k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a yaw hk'awꞈ cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, nawˬ hui tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu awˬ pon cawˇ daꞈ leh na sha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh aˉ lehꞈ hk'awꞈ taˍ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon, shu htaꞈ yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve tawˆ la tuˬ awˬ pon loˍ ve ceˇ. Hk'e k'o kaꞈ, shu htaꞈ le daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ yaw piˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ htaꞈ le nyi ma chi awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon te piˇ g'a ve kaꞈ le ngaˬ hui tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh kaꞈ yaw piˇ g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le shu htaꞈ, shu teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a ve, shu htaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ yaw piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve law k'o kaꞈ daꞈ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ bon lawˬ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi hk'e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve, shu htaꞈ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ceh tiˉ maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ puiˉ la ve, dawˇ mawˬ puiˉ la ve leh ngaˬ hui yaw puiˉ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi yawˇ a ma te le k'o, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ, suhˉ veˆ teˇ hpaˍ le, awˬ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ kaꞈ awˬ bawehˇ nyiˇ bawehˇ te leh le, te leh yawˇ chi tehꞈ chaꞈ nyi tehꞈ nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ te ve ceˇ. Hk'e te leh, teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo k'o le, a ma te le k'o teˇ nyi le le k'ai leh yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ yaw piˇ ve ceˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ te piˇ ve. Hk'e te hk'awꞈ nawˉ teˇ bawehˇ k'o le, deˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ le, deˇ hkawˇ maˇ na sha ve, na lu maˇ diˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yaw keu piˇ ve ceˇ. Hk'e te awˬ yanˇ mo la ve teˇ yanˇ htaˇ a ma hpehꞈ la le k'o k'o, Hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, na sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˉ k'oˆ keu chehˇ ve awˬ bawehˇ le awˬ cehˬ teˇ hpaˍ teh ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ chi le, te te leh le daꞈ la leh awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la ve ceˇ. Suhˉ veˆ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ le shaˍ te shaˍ veˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Suhˉ veˆ teˇ hpaˍ k'o hk'a biˇ veˆ la leh daꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ na sha ve na luˬ maˇ diˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ k'oˆ piˇ yaw piˇ chehˇ ve awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ k'o aˬ ma te le k'o k'o, teˇ hpaˍ k'o awˬ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ la ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o suh k'ai ve ceˇ. Hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, shu htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yaw chehˇ ve teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o lehˬ le, shu ceh teˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ leh hpu la kehˬ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpu puˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ shu htaꞈ awˬ bon piˇ g'a ve, shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te piˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yaw tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi a nyi le, yawˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, awˬ pa teˇ hpaˍ chi yawˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ liꞈ စာရွက်စာတမ်း le chi hk'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh yawˇ hui chi awˬ shinˉ maˇ piˇ lawˬ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, yawˇ hui mawꞈ k'aw te leh awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi a yehˇ uiˍ jaˇ lawˬ le, kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve, shu htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, shu htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ awˬ pon loˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui teˇ nyi ve a lo tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hinˉ meuꞈ hk'a gaˬ le hk'a biˇ yaw tawˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'e k'o ngaˬ hui a sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'e le, daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ te yaw tuˬ k'oˆ ve hk'a ngaˬ hui haˍ jaˇ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'a yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve hk'a aˬ ma le k'o k'o hk'a, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'a biˇ hk'a loꞈ-e ngaˬ hui daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ maˇ yaw tawˆ g'a ve k'o htawˇ kaꞈ le, maˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi maˇ maˇ yaw g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ veuˬ le. Ngaˬ hui te maˇ g'a, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi a taˍ leh le, daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a taˍ leh, dawˇ nyi chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo gu k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'a te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ haˉ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ shiˍ iˉ bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui church school yaˇ ehˉ bon lawˬ yaˇ ehˉ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, awˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ shiˍ iˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ teˇ shiˉ k'aꞈ ma ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ toˉ kuiˬ yeˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te peuˬ taˉ peuˬ. A shu yawˬ sheh k'aw cawˬ taˍ kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a dehꞈ g'a te peuˬ taˉ peuˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ uiˍ la htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ maˇ keu yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ k'ai laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi ma lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˍ laˇ taˍ ve nawˬ liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ k'ai taˉ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ k'ai taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a hk'e le leuˇ baˬ k'ai ve maˇ heˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la g'a ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha nawˬ hpanˍ taˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui tawˇ yaw g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hawˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a sha sha teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ yaw daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha tehˬ htaꞈ cuˇ leh mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ hpanˍ taˍ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te leh, G'uiˬsha-oˬ, shu awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw puiˉ ve yoˬ. Awˬ pon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw tawˆ la puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a k'oˆ g'a yaw k'ai taˉ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e ve awˬ bon maˇ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ a shaꞈ k'aw teˇ pawˆ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le le ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui dawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a tuˬ ceh hpehꞈ piˇ. Shu nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a ve, nawˬ htaꞈ mawˬ la g'a ve ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ a shaꞈ k'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a kaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ hk'a shuˍ shuˍ, line hk'oˆ lo te leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui line teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh internet teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui g'a tuˬ awˬ pon co caˇ laˇ chehˇ ve, caꞈ g'awˇ laˇ chehˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Nyi ma hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ htaꞈ htawˇ yaꞈ nyi hk'a kaꞈ huˉ yeˬ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ k'ai chehˇ shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, committee ဝန် teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehˍ piˇ laˇ naˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh, nawˬ kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh chi aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehˍ laˇ naꞈ laˇ sheˍ. Nyi ma hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ caˉ leh htehˍ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ bon lawˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ g'oꞈ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo lehˬ G'uiˬsha nawˬ piˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ maˇ k'oˆ, nyi ma dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha loˍ chehˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ leh hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ pon teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ taˇ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh taˇ puiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ g'oꞈ teˇ maˬ le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon piˇ taˍ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ awˬ to hu uiˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ nyi ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ daꞈ la uiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo beˆ maˍ k'ai piˇ g'a ve awˬ pa awˬ e awˬ hpu awˬ pi, a shu paˍ a shu ma teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ e awˬ pa awˬ pon, awˬ hpu awˬ pi awˬ pon, awˬ viˉ awˬ paˍ awˬ viˉ ma awˬ pon, awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma awˬ pon, teˇ g'aˇ le le awˬ pon yehˇ g'a ve awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yawˇ hui henˇ chehˇ cawˬ chehˇ ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui liꞈ teˇ hpaˍ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'a piˇ ve yoˬ. Hpu shi teˇ hpaˍ g'a yuˬ tawˆ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ hui henˇ chehˇ cawˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ga piˇ leh, teˇ nyi k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lo k'o kaꞈ G'uiˬsha awˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ ve awˬ leh tawˆ e leh G'uiˬsha veuˇ kuiˬ awˬ ti lo k'ai leh kanˉ teˇ hpaˍ te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ teˇ hpaˍ henˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o kanˉ maˇ cawˬ, chi hk'e te chehˇ baˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ leuˉ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ leuˉ baˬ leh bon hk'aw shiˉ hk'aw la ha lehˬ puiˉ ve bon ca puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh nyi a shaˉ laˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh nyi a shaˉ piˇ sheˍ, g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ tehꞈ nawˬ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hui kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ bawˬ daꞈ hk'aw lo chehˇ leh liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, loˍ chehˇ ve hpu shi mawˇ jehˬ maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha maˇ k'oˆ, nyi ma dawˇ sha gawˬ leh maˇ k'oˆ, loˍ chehˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ caˉ leh htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ leh, bawˬ daꞈ oˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ shaꞈ shaˉ maˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, liꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ shaꞈ ceh te tawˆ la puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu henˇ chehˇ ve liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, taˇ vaˇ bon lawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, yehˇ Sunday school henˇ kuiˬ, church school henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui puiˉ taˍ ve shiˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ tcuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui maˇ jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha nawˬ nyi mawˬ piˇ leh k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ ve leh teˇ geh yawˇ hui henˇ yuˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ piˇ leh hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehˍ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Henˇ yuˬ cawˬ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ leh haꞈ yuˬ leh yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui shiˉ yaˇ nehˬ co caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shu yawˇ cheuˬ taˍ puiˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha Nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, a poˍ teˇ hpaˍ hk'ai ve maˇ k'oˆ, shi tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aw ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ chiˇ aꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le yawˇ g'a te k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh k'awꞈ caˉ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ hk'aˬ chi aꞈ kehˉ uiˍ chehˇ k'ai chehˇ ve, kanˉ awˬ hk'aw lo chi aꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Loˍ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve yawˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon chi teˇ hpaˍ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te peuˬ hpehꞈ taˍ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ gaꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ shiˉ k'aꞈ ma ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'ai ve nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ, bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ bon ca la ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, laiˉ hk'oˆ lo nyi leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui chi teˇ shiˉ Nawˉ hpaˇ bon daꞈ yaˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, puiˉ taˍ ve hk'e, saˍ laꞈ bon daꞈ oˇ htaꞈ taˍ leh, awˬ moˍ awˬ hoˉ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˉ peuˬ ve shaˍ ma Laˇ Yehˬ miˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve lehˬ, KLBBS Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, saˍ laꞈ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hk'awꞈ nyi 1 naˍ riˍ te leh 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, bon lawˬ yaˇ teˇ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui tanˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a ga laˬ leh ပါဝင် laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui yaꞈ suh teˇ shiˉ htaˇ veuꞈ taˍ ve tanˇ yehˇ taˇ aˉ poꞈ teˇ hpaˍ maˇ g'a yuˬ e laˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ k'o laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ, k'a miˬ naˍ baꞈ 306. 306. Mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh cuˇ leh chiˇ mvuh sheˍ. Gawˬ lehˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Lehˬ gawˬ lehˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Naˬ hoꞈ ve hk'aw mvuh htiˇ laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ lawˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ laˇ ve Yeˍsuˆ ve mvuhˇ miˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ htaꞈ nyi nyi tuˬ, ngaˬ hui meuˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, a meuˇ hkawˇ chi haiˬ ve teˇ htaˇ g'a caˇ ve htaꞈ chaw te mehˍ ve, caˇ ve htaꞈ chaw te mehˍ ve, naˬ hoꞈ ve hk'aw mvuh htiˇ laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ lawˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ baˬ ve Yeˍsuˆ ve mvuhˇ miˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve bon hkawˇ cawˬ, yawˇ haꞈ peꞈ ve htaꞈ mawˬ laˇ tuˬ, yawˇ yaꞈ hpu htaꞈ peun la ve, yawˇ yaꞈ hpu htaꞈ peun la ve, naˬ hoꞈ ve hk'aw mvuh htiˇ laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ lawˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ baˬ ve Yeˍsuˆ ve mvuhˇ miˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shehˍ k'oˆ laˇ hpehꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'aoˍ maˍ piˇ. Chaw ceuˬ Miˬguiˬ hk'oˆ